Korente wa kumpala chapte wa 11. Ngidikijai mundi ngidikije Kristo njinu ela kalumbandi bwalu ni numvulu kediba Jones nukumba chakabidi bimvo munulongeshe muvo bubandongeshe kumpa kadi ndi muso bwanu jingululene Kristo udi mfumu wa muntu mulume yonso udi musele udi mfumu wa mukajeni mvire mukulu udi mfumu wa Kristo pikala muntu mulume utendelela munkachi mwa bantu nechifulu kumutu nasho ubamanisha malu ava mvire mukulu mumwambile udi ufisha Kristo bundu kadi pikala mukaji utendelele munkachi mwa bantu kumutu kutupu nasho ubamanisha malu ava mvire mukulu mumwambile udi ufisha bayende bundu bwalu udi bumukaji udi bubakungule mutu pikala mukaji kayiwuswika chitambala kumutu mbimpe bamukungule kumutu kadi bumudi mukaji ufo bundu padibu bamukungula nache bamukosa nsuki aswike chitambala kumutu na kumuntu mulume kene mwakubwala chintu kumutu bwalu nchimfwa nchamvire mukulu chili chileje butumbi bwene kadi mukaji udi uleje butumbi wabayende bwalu kaba babafuke mulume mufume kudi mukaji kadi babafuke mukaji mufume kudi mulume kaba babafuke mulume bwa mukaji kadi amu mukaji bwa mulume bwalu bwa banjel mukaji urine bwa kuswika chitambala kumutu bwa kuleje mudie kubumfu bwa bayende kadi patu di badi sangene mfumu mukaji kene mwa kuikala ku kakui mulume kene mwa kuikala ku kakui mukaji bwalu bumudi babafuke mukaji mufume kudi mulume ke mudi bubalele mulume kudi mukaji kadi bonso babidi badi bafume kudi mvire mukolo udi mufuku wa byonso jukosela ichilo munka yenu mpimpe bwa mukaji atendelela mvire mukulu munkachi mwa bantu kumutu kutupu anyi kubantu bidi biensa bundu padi mulume wende ninsuki mile kadi bidi lumu padi mukaji ninsuki mile bwalu mukaji mupete nsuki mile bwa kudubikila nayi buchitambala kadi pikala muntu muswe kutontola bini ng'amba chintu chimwehele chinji muswe kwamba chidi amune nanshe twetu nanshe bisumbi abene ditaba katwene ne chibijilu chikwabu paturi tutendelela mvire mukolo bwa bini mwakunulongesha mpinjeo chena mwakunuela kalumbandi to bwalu bisangilu byenu byaditendelele kabyena binulengelele kadi bidi binuenzele bibi bwalu bwa kumpa baba bang'ambilane pane jinu sangil nudi nwabulukangana mubisumbu bidi bifuilakana njingita babwalu ebuchito matapuluka adine bwa kwenzeka munkachi mwenu bwa badibala majita badilalela bamweneke patoke pano yuri sangishi kanu chene nuja jija jamfumu bwalu jakame pano jinu somba kumesa muntu yonsu udi uja lukasa bidiye mufike nabi mushindi udi bamwe bashale nenzala banga bakwachika maluvu kanwena mwakudile ne kunwina kumbanza yenu anyi nujinu petira chisumbu cha benedita bwa chinyi nujinu fuisha badi byanze bitupu bundu bwa chinyi nuribaswe nuambile chinyi mbwanwele kalumbandi anyi nansha kakese chene mwakunwele kalumbandi bwa malu ananku nansha Eleja ibimvu mupete kudimfu kabidi bimvu munulongeshe fumu yesu butu kubobune bwa kumukwata uvumwanga teja kwele imvire mukulu twase kidila bashishe kukosolola ejampa wambane echi mubidi wanyu undi ndambula bwalu bwenu enza inunku bwa kumvuluka mwomumwe bobu bamana kudya kwangate idikopo wambane jikopu echi didi ndondo mupya wamvire mukulu uri mashi yanyajadika misangu yonsu inu dinunwe namu nenza nonku wakumvuluka nenku misangu yonsu inu dinuje jampa edi nunu ina mudikopu edi nudinu manisha bantu lufu luamfu muto ne pafika ye kadi pari muntu ude jampa jamfu unu ina mudikopu dien kayimu byaka nyine neba mwase chilumbu cha mubidi ne machi bya mfumu na kumuntu yonsu adikonkonone bashishe ajajampe
anuine mudikopu edi. Bwalu pedi muntu udia jam. Na ashu unuine mudikopu edi. Kayimushingu lo mubidi wafu. Udi udukebele chilumbu pedi ye udia. Na asha unwa. Kepedi babuni bakunu di basam. Kaba inebu kole. Bafoka bidi babuni. Mutwetu mwakudi konkolo na kumpa. Vide mukulu kavo mwakutu nyoka na anku. Kadimfumu uri utulumbuluisha. Utunyoka. Bwakaba vukutupisha pamwene bantu bakuabu bapabuloba ditukudia chulumbuluilu. Nang, bana pet. Pano inuri sangisha kudidia jamfumu. Inji langa nayi. Bikala muntu nensale. Ajile kwenu. Chana na bisangilu byenu nebinu bweshe muchilumbu kudimvire mukulu. Kadibu amalu makuabu. Nenga longolole bangikale mufike kwenu.